Pathian chibai lo bûk ang u. I thu hi ka ke atânte hian khawnvar a ni a, ka kawng atân êng a ni. I thu hi ka ke atânte hian khawnvar a ni a, ka kawng atân êng a ni. Lalpa'n a thu malsawm raw se. Pathian hmai lo kun ang. Aw Lalpa, Pathian duh tak mai hmaitu Lalpa, tukin i chawlhni thianghlim takte Lalpa, in mutir in Lalpa, i kohhran hote Lalpa, bial conference mang thei turin Lalpa, hiti zat min ṭhuaikhawm le van lawmthu hung hrilh che. Lalpa, kan inkhawmte kut ropui an hlan e, heng Fapa Isua hming ka run dil e. Amen. Tunah chuan ziaktu kan lo sawm ang a, bial ziaktu kan sawm ang a, bial KTP ziaktu kan sawm chhung zawh tualchhung aṭangin puang tur awm nih chuan kan sawm chhunzawm dawn nia. Tukin a Mother Team Pastor Bial Christian Thalai Pawl Conference vawi 17-na mang tura rawn kal zawng zawngte kan Lalpa Isua Krista hmingin Bial KTP chuan chibai kan bûk cheu a ni. Hei tukin a, a lawmawm khawp mai a, thalaite mai ni lovin tualchhung lam leh kohhran dang ate nu leh pate pawh hmel kan hmu thei a, kan lawm tak zet a ni. Conference sawp thleng min telpui turin kan han sawm nghal ni sela. Tun hun kan inkhawm dan lo ngaithla ila. Hruaitu hi Pu L. Rinsanga, Assistant Leader a ni a, ṭantu turin Nula Nunmawi, Committee Member a ni ang. Tukinah hianin, tun inkhawmah hianin hruaitu thar kan thlan tak hi hmelhriattirna Upa Alex Vanlalhmangaih, Bial Secretary Senior aṭangin kan min neisak nga a ni. Chuanin Upa Papuiin Singto, Bial Chairman in min hlansak dawn a ni. Tun inkhawmah hianin bial huap Bible exam leh Bible chhiar chhuak lawmman semna kha kan nei ang a, zaipawl pali kan beisei ang. Pastor Bial Zaipawl, Maternity Kohhran Zaipawl, Umpling Kohhran Zaipawl leh Themasuk Kohhran Zaipawl te kan beisei ang. Tun inkhawm aṭang hianin kan thupui, kan conference thupui, I Pathian tawk turin inpei rawh, Amosa bung 4 chang 12-na, kan speaker Reverend Doctor P. Lalnunzira, kan bialtu pastor hnen aṭangin kan ngaithla dawn a ni. Chawhnu inkhawm lo ngaithla chhunzawm ila. A hun hi zaiho dar 1 a ni ang a, Pathian biak inkhawm dar 1:30 a ni ang. Hruaitu turin Tlangval Lianminthang, Secretary a ni ang a, ṭantu turin Tlangval Jacob Lalruatfela. Zaipawl pathum kan beisei ang a, Pastor Bial Zaipawl, Maternity Kohhran Zaipawl leh Thembasuk Kohhran Zaipawl te. Hemi hunah hianin kan conference thupui ngaithlak chhunzawmna kan nei dawn a ni. Rorel, minute kha peih fel nei tawh a, hei hi branch tin secretary te khanin reception counter ah lam mai ni sela. Chuanin hei thlengtute hianin palai thlalak kha, kan lak kha an peih fel tawh a, a tute khanin counter ah, reception counter ah a lang thei ang a. Tun ṭum ah hianin hei a hun tawpnate ti hriatna'n ngaihruina ang deuh a ni ang chu, hei branch rorel palaite min an gift dawn a ni a. Tiang ah khan a copy kha a palai chiah chiah an print lo a ni vang khanin, ṭhen unau kan awm thei a, palai ah khanin khang kha chuanin i han kian thiam ta ila, a dang ho tang khan kan chankim theina'n khanin ti kha ka hrilh kha ni sela. Chuanin inkhawm ban ah hianin counter ah sawnin kan lam mai dawn a nia. Inkhawm ban ah hianin thlengtu branch in thingpui ruai a buatsaih a, hei hi tuna kan pandal sak Mizo High School compound lam ah sawn nei tur a ni dawn a, hei hi usher te lo ngaichang ila, tia kan inhriattir a ni e. KTP Madan Ting Pastor Bial Conference 17 veina mang tura local zawng zawng kan Lalpa Isua Krista hmingin Thembasuk Vaiphei Kohhran in chibai kan bûk a che. Tuni hi sum sim ni ahi, conference hi sum sim kha um lo ding ahi. Pathian ni kit tarik 2, February tarik 2 a khun sum simna um ding ahi. Zia ban ah chun Pathian ni kit Sunday School pel a khun ginna thutiam Gamthak Committee in bawl ding ahi ti kha mipite'n vak he leu hin phan a. Chun kâl kit program hi kochuam awgi in mipite'n a la ngaiven leu hin phan ahi. Tunah chuan kan inkhawm inṭansaktu tur Nula Nunmawi, Committee Member, Madan Ting Pastor Bial KTP lo sawm. Pathian thu thiangtho mun ni ah a la ngaithai tiu. A masapen in, Thessaloni khuate hnen ah tirko Paul a lekhathawn pakhatna bung 5, châng 1 aṭangin 11 zoin la sim pan hitiu. Kiging zing a um a kul dan. Himaleh suapite haw, a hun leh ni ding thu ah chun zikpiak la ngai puau hi. Lalpa ni chu jan a gucha gual in hung tung ding ahi ti chian tak in la he ngal ua. Muanna leh bitna a um hi, a ti lai tak un, numei nau vei gual in thakhat in mangthaina a chung un hung tung intin, zia kipat chun suakcha pua'n au. Himaleh suapite haw, nang u vang zia ni chun gucha gual ah a hun huam dingin thim in la um pua a. Vâkchate leh sûnchate la hiu a, jan a mi leh thim a mi i hi puau hi. Ziaziakchun, midangte gual in imu puai tiu, hak zing in, ngaichâng tak in um zawi tiu. Imute chu jan ah ahi a imut sek uh, zukhamte le jan ah ahi a kham sek uh. Himaleh ei u vang chu sûn a mi i hi ziak un, ginna leh hepina awmphaw chun kithuam in, hukdamna kinepna chu lukhuk a mang in ngaichâng tak in um hitiu. Pathian lungnatna thuak ding hilo in, i Lalpau Jesu Khrista ziak ah hukdamna mu dingin ei guat ahi zaw ngal a. Hak in imu leu hingle, ama tawh i hinkhawm theina ding un ama chu i thasâng un a thi tai. Ziaziakchun, la hi zing sek gual un, kitilhattua in kitungdingtua chiat un. Chuan kan conference thupui, Amos bung 4 châng 12na. Amos bung 4 châng 12na. Ziaziakchun, aw Israel, la chung ah zia hi bawl ding ka hi ziakin, aw Israel, la Pathian tuak dingin kisa zo ta'n. Lalpa'n i Bible châng simteu chan chiat dingin ei malsawmpiak hen lang, malsawm hitiu. Zangaina lalchutpha chu danglam ngeilo, kamau ei puipiak zingtu ka bel uh, ka biak uh leh ka bel uh Pathian hing Lalpa, la zangainate haw chang in bial conference, moderating bial 17 veina Lalpa chang thei ah, ka fel ziak uh leh ka phat ziak uh leh ka hoi ziak uh hilo in Lalpa, la lungsiatna leh la hepina ziak ah chang thei ah ka um tâk ziak un, Hallelujah, masapen in la min thiangtho pâk in la kiang in kipâk thu ka hung gen masau ahi. Tu zingkal hun ah hin Lalpa, la chate hung khawmte haw zosia ka mamaw, ka poimaw kibang puai Lalpa, taksa lam ah basam a hung le ka um mai thei ui, damlo le ka um mai thei ui Lalpa, thagau lam ah basam bek ka hiu Lalpa. Ka tâksak ka poimawteu haw zosia nang in la he vek a, taksa damlote'n damna ka chan u, thagau lam ah damlote'n damna ka chan theina ding un Lalpa, tuni hun ah hin la sialaw ka pastor doi um tak mai uh Lalpa, nangma'n hung mangcha inlang, la mipite â ding ah malsawmna tamtak a mûk a kamte mangcha Lalpa, nangma'n hung puandawsak dingin tin le ka pastor pau â ding ka hung dotpiak uh ahi. Ka kikhop sung uh ei sutbuai thei, ei chawkbuai thei thil tamtak lak ah pat Lalpa, nangma'n ei venghim a, ka hunteu lei patpi ta a tawp tiang ah nangma'n la thagau ei thuam ei umpi dingin tin, zia zosia chu ka hukdampau, ka Lalpau doi um Jesu min in ka hung don uh ahi. Amen. Tunah chuan hruaitu thar inhmelhriattirna leh hlanna kan lo nei dawn ang a, tunah hruaitu thar inhmelhriattirna nei turin Upa Alex Vanlalhmangaih, Bial Secretary, Senior Mother Team Pastor Bial kan sawm a, chuan hemi zawh hian inhmelhriattirna kan neih zawh hnu hian a hlantu tur kha lo ding, Upa Paukhangensin tawh Bial Chairman, Mother Team Pastor Bial lo ding chhunzawm nghal mai se. Mother Team Pastor Bial Christian Thalai Pawl kum 2025, 26 hruaitu turte inhmelhriattirna kan nei dawn a, tun ṭum chu conference palaite'n Thembasuk, Vaiphei Kohhran Branch, KTP te an lang dawn ta lo hi lunglenthlak bak ah, ngaiawm dawn khawp mai a, Mother Team leh Umpling te a rawn lang dawn chauh a ni tih kha an hre awm e. Kan lam apiang kha rawn ding chhuak turin an ngen a. I office bearer kha helai aṭang hianin an ṭan anga finance thleng kha, tichuanin Mother Team committee member kha helai aṭang a, helai lamah hian an ding a, chuan Umpling kha a vei lamah khan ding kual deuh ni aw. A kual deuh hlek a din a ngaih hmel. Le, leader Tlangval S David Hmar, Umpling. Assistant leader Tlangval Lalthiangnema, Mother Team. Secretary Nula Grace Lalramhimawmi, Mother Team. Assistant Secretary Tlangval Malsawmdawngliana, Mother Inthing. Treasurer Nula Rozial Fakbami, Umpling. Finance Secretary Nula Audrey Laltanpui, Mother Inthing. Committee member-te, Tlangval Emmanuel Lalhmangaia, Mother Inthing. Tlangval Ronald Lalnunpuia, Mother Inthing. Tlangval Henry Lalhriatpuia, Mother Inthing. Tlangval Vanlalrengpuia, Mother Inthing. Tlangval Reuben Vaiphei, Mother Inthing. Nula Ruth T. Paite, Mother Inthing. Lam a han tawlh phei hret tiu, OBC Presbytery haw. Ding lam a. Tlangval Jacob Lalruatfela, Umpling. Tlangval Joseph Thangsulian, Umpling. Tlangval Lalhmingmawia, Umpling. Tlangval Jason Vanlalruata, Umpling. Hengte hi hruaitute an ni e. An mu bek tawh tiro. He le lang hi, he pulpit lam kan hoi ro le. Pathian nen i tawngtai ang u. Lei leh van siamtu chungnung ber a kan Pa duhtak van a mi, Modern Teaching Pastor bial i hruaina avangin, hei KTP Conference voi 17na mang thei a min hruai avangin i nen a lawmthu kan sawi e. Lalpa kan Pathian, nimin ah rorelna tuang tak kan neih nung in, kum 2025 bial KTP hruaitu dum tak takte, office bearer paruk leh member mi 10 kan rawn thlang suak a. Ani hi tuna Lalpa i maichâm ma kan rawn dintir e. Lalpa, ani a tan hian engmah kan ti thei um lo. Ani pawh hi mihring mai an ni a, mihring ah famkim leh fel, perfect tuma kan um lo a. Chuvang chuan i khawngaihna ani a tan kan rawn dilsak a. Kan Lalpa duh tak, ani hi taksa hriselna, damna tha, finna, remhriatna te pe la, kum 2025 sung ah Lalpa, Modern Teaching Pastor Bial KTP hruaitu ah kan rawn thlang suakte hi nangma'n tisa leh thlarau ah tikhat la, thuam la, KTP tha tak ah an hruai theina leh an kalpui theina'n i khut thianghlim ah kan rawn hlan a. Kan Pa duh tak, hemi an thaw sung ah hian sungkua lam ah te harsatna chi hrang hrang a um thei a, chuang ah pawh chuan Lalpa, nangma'n chawikâng la, a harsatna ti kiangsak la, Lalpa, nangma'n umpui la, i thlarau in thuam in, hei, KTP chau nilo a, Modern Meeting Pastor Bial in lawkna, masawnna kan nei theina'n, ani thlarau in thuam la, ti tak ah hruai zel turin i khut lopui ah kan Lalpa Jesu Khrista min in kan rawn hlan e. Amen. Modern Meeting Pastor Bial, Bial KTP hruaitute'n ṭha hlawm khawp mai kha, in rawngbawlna tluang tak ah in hlen theihna'n duhsakna sâng ber ka hlan chiu ni. Tunah chuan thilpêk lâkkhawmna kan lo nei dawn, kan thawlawmte lâkkhawmna kan lo nei dawn ang a. Kan thawlawm kan nghâk chhûng in conference hlabu number 11-na kan lo sâng a, kan thilpêkte kan lâk zawh hun ah hian min hlansak turin Upa Raymond Lalnuntluanga, Secretary Junior, Modern Meeting Pastor Bial, in sawm dawn nia. Tunah, tuin zing ah hian zaipawl pali kan nei a, Bial Zaipawl, Modern Meeting Kohhran Zaipawl, Umpuiin Kohhran Zaipawl leh Thempasuk Kohhran Zaipawlte kan nei a. Tunah hian pahnih kan lo sawm nghal mai ing a, hmasa in Umpling kan sawm a, chumi zawh ah Modern Meeting in lo chun chhunzawm se. Tunah Umpling Kohhran Zaipawl lo sawm a. Lal Isua hmangaina hi a lu. Lo insan ma. chuan bial huap Bible exam leh Bible chhiar chhawn sanna kan lo nei dawn a, tuna kan ziaktu lo sawm ang. Kan nghal em em ti mai ang, tam tak chuan in exam tun ṭum hi, Bible exam nei hi kan tam a, chuvang chuan in result hre chak tak tak te pawh kan awm ang a, amaherawhchu a pumpui hian in ka rawn puang hman dawn lo a, minute bu lamah te khan in kan mark hmuh dan te kha tarlan a ni a kha kan lo en ang a, chuan in question paper pawh kha tlem a, eng nge, a dik lo mang e ti te kan awm tak in ti hian hei kan rawn sem leh dawn a, inkhawm banah hian secretary hnen aṭang khan kan lang dawn nia tih kha kan han inhriattir lawk ni sela. Lawmman semna kan lo nei dawn ang a, hei hi kan finance secretary khan lo pui lawk sela. Hei a lawmawm khawp mai a, tun kumah hianin, tun ṭumah hianin lawmman sem tur ṭhahnem tak kan nei a, budget pawn a daih lo ṭep mai a ni. Tiang hi bial tan chuanin thil lawmawm a ni a, tianga ti zel tur hianin kan han infuiin kan han insawm nawn ni sela. A hmasain hei Bible chhiar chhuak te hi kan han sem phawt ang a, hei khawngaihin kan bialtu pastor in min han semsak sela. Tun kumah hianin Bible chhiar chhuak mi pariat kan nei a, member pariat a awm a. Mother Knitting aṭangin pathum an awm a, chuanin Umpling aṭangin pakhat leh Thembasuk aṭangin pali an awm a ni. Hei ka lo chhiar chhuak phawt ang a. Christian Ṭhalai Pawl Mother Knitting Pastor Bial kum 2024 conference thurel ngai pawimawh a Bible i chhiar chhuak hi kan ngaihlu hle a ni tih entirna'n he thuziak hi kan hlan a che. He thuziak hi kan lawmpuina, kan ngaihlutna kan rawn hlan dawn a ni. A hmasa berah chuanin Mother Knitting Branch aṭangin Nula Rebecca Lalnunsiami. A dawtah Tlangval Jeremy Lalhruaizela. A dawtah Nula Angela Vanlalmalsawmi. Khang pathumte kha Mother Knitting aṭangin an ni a, chuanin Umpling aṭangin Tlangval Lallawmzuala. Hemi zoa lo inring turin Thembasuk Branch aṭangin Nula Rebecca Hoimunsiam awm lo chuan a la sak thei tur khanin nula sak mai sela. Nula Rebecca Hoimunsiam. A nu a awm a. Hemi zoa lo inring turin Tlangval Kaminlun. Kaminlun zoa lo inring turin Tlangval Kamlalven. Hemi zoa lo inring turin Tlangval Henlinsang. Khang palite kha Thembasuk Branch aṭang an ni e. Lawm tak zet a ni, tun kumah hianin Bible chhiar chhuak pariat kan nei a, kan bialtu pastor chungah kan lawm e. Hei, bial huap Bible exam, tun kumah hianin mi 72 in exam kan bei a, a lawm khawp mai a, mark te pawh kan hmu ṭha hlawm khawp mai a, amaherawhchu a vai vai khanin lawmman kan pe seng dawn lo va, tichuanin committee chuanin pakhatna aṭang pathum pek ni se tiin a thlang chhuak a, chuti chung pawh chuan an la tam khawp mai a, mi 28 kan awm a ni, dawng thei tur hi pakhatna aṭang pathumna hi, pakhatna mi 10 an awm a, pahnihna mi 11 leh pathumna pasarih an awm a ni. Tun kumah hianin kan Bible exam kan nei dawn hianin a bu min lo buatsaih sak tur, question min lo buatsaih sak turin Upa Alex Vanlalhmangaia kan sawm a, chuanin Vaiphei ṭawnga min lo lehsak turin Pi Thinling kan sawm bawk a. Tichuan anni pawn lawm taka min pawmsakin a hun tiam angin min rawn tihlawhtling sak a, tikhanin bialten ṭha takin exam kan bei thei ni. Chuvangin an chungah pawh lawmthu kan sawi ni sela. Khawngaihin pakhatna min rawn semsak tur hianin Pi Thinling an sawm ila. Pakhatna hi kan sawi tak ang khanin mi 10 an awm a ni. A dawt dawt hian rawn kal mai sela. A hmasa berah Stephen H Lalṭanpuia, Mother Knitting aṭangin. A dawta lo inring turin Nula Audrey Lalṭanpui, Mother Knitting aṭang bawkin. A dawta lo inring turin Rebecca Lalnunsiami, Mother Knitting aṭang. A A dot ah Dorcas Vanlalhriatpui, Madangting. Rebecca Zohelo in ring turin Dorcas Vanlalhriatpui. Ron da haw lo. Ron da haw lo. A um lo a ni ang e, hei hi lâksak thei don um em aw? Dorcas. Hei zaw lo ring turin Laldintluangi, Madangting a chang. Laldintluangi. Um lo a ni ang e. Hemi zaw ah C. Lalhmingmawi. Ngalo ka ti mai hlak mai tlai hi. Ka sem tang dei mai a. Ngalo nula Dorcas, Laldintluangi kha hung e. Kha kha pahnina tawh zawk e. Lo hrethiam u la. Pahnina kha lo pe mai sela ṭha nge. Ka lo ziak mai dei tlai hian in. Khan in, ngalo pakhatna ka na sem tlang law law nge. Pakhatna ka sem tlang phot mai ang a. Khawngai mi lo pe kei mai deu a pakhat. A dai dawn lo ka ti lo chuan. Nakin a i lo na le mai dawn e pahnina ka. Khan pakhatna chhunzawm ang a. Tual upa T. Salpiaklian pakhatna, Thembasuk branch aṭangin. Hemi zo a lo inring turin Chinneizo, Thembasuk aṭang bawkin Chinneizo a ni ang a. Chuan hemi zo a lo inring turin Rebecca Hoimunsiam. Rebecca Hoimunsiam. A nu khan la mai lo se khan. Hemi zo a lo inring leh turin Tlangval Lamlemkhual. Hemi zo hianin Gracie Hoilemthiam a ni ang a, Lamlemkhual zo hianin. Gracie Hoilemthiam. Chuan Henlinsang. Henlinsang. Khangte kha pakhatna kan sem thei chu a ni e, kan lawm e, Pathian ding. Tikha pahnina leh pathumna hi kan Secretary Senior, Upa Alex Vanlalhmangai'n lo semsak sela. Khan i sem tlang leh mau pahnina chu pakhat, pahnite chun hre tawh a, pahnina chun in Laldintluangi kal leh mai sela. C. Lalhmingmawi, Gloria Vanlalnunpui. Kha chu. Teresa H. Zohmangai. Lalnunmawi Hlondo. Lalnunsiami Hlondo. An lo, Lalnunmawi thleng kha pahnina. Ziak sual sep lai. Lalnunmawi thleng kha a ni a. Chuanin, Kimlalnei hei pahnina a ni a, Thembasuk branch aṭangin Kimlalnei. A lâksak thei tur ka lam em aw, Kimlalnei. Mangminlian. Mangminlian. Chuanin Genevieve. Genevieve, Mangminlian zaw hian Genevieve a ni ang a. Genevieve zaw hianin Bliss. Genevieve zaw hianin Bliss Tingneihat a ni ang a. Bliss Tingneihat. Hi zaw hianin Catherine Hoinunmawi. Catherine Hoinunmawi. Catherine Hoinunmawi hi um em aw? Branch, Catherine Hoinunmawi. Hi zaw hianin Bonnie Nimuanching. Bonnie Nimuanching. Khang zawng kha pahnihna kan sem thei ni sela, pathumna pawh hi min han sem tlang sak mai sela, lawmawm e. Mother Team aṭangin Lalnunsiami Hlawndo. Umtling Branch aṭangin Ruthi C Lalpekhlui, Ruthi C Lalpekhlui, laksak thei kan um ngem aw? Hemi zawh hianin Lallawmzuala Sailo. Lallawmzuala Sailo. Chuanin khangte pahnih kha Umtling Branch aṭangin an ni a. Themsuk Branch aṭangin Tlangval Lam Samuel. Hemi zawh hian Hatliannim. Hatliannim zawh hian Joyce Tinglawnlei. Hei laksak thei kan um chuanin. Joyce Tinglawnlei zawh hian Tingailun a ni ang. Chuan ni pawh kha a ni mai. Khati thleng kha ni e, kan lawm e. Tu ti dan tak ai maw, kan veng a nia ti ve mai ma ti sual pawn. Hlimawm thei e. Tuna chuan zaipawl pakhat kan sawm leng a, Thembasuk Kohhran zaipawl kan sawm ang. Thembasuk zaipawl chung ah, kohhran zaipawl chung ah lawmthu kan sawi e. Hei, a tawpna nih hmel a, keini bial ang ah chuan, chuvang chuan in bial awm thar, in bial awmna tur ah pawh, a thar awmna tur ah pawh, tun ang a Mandartling Pastor bial a in zai ang khan leh in rawngbawlna kha chhunzawm zel turin duhsakna kan hlan nghal cheu a ni. Tunah chuan conference thupui lampang kan lo hawi tawh dawn ang a, kan thupui kha i Pathian tawk turin inpeih rawh, a hmasa bung 4 chang 12 nia. Tunah hian kan speaker kan lo sawm dawn a, kan bialtu Pastor Reverend Doctor B. Lalnunzira kan lo sawm ang a. Tin, zaipawl hi pakhat a la awm a, Mandartling Pastor bial zaipawl hi ani'n a remchang angin lo ko se, tin kan hun pawh tawp thlengin ani'n nei nghal se ṭha nge. Tunah kan bialtu Pastor Reverend Doctor B. Lalnunzira lo sawm ang. Awle, hmasa in Mandartling Pastor bial KTP Conference hmangtu zawng zawng, thalai memberte leh vawiina thlengtu Thembasuk Vaiphei Kohhran nu leh pate, thalaite leh naupang thlengin he kan inkhawmpui, kan conference hmangtu zawng zawngte kan Lalpa Isua hmingin chibai ka bûk a che u. Thuma tawite han nei ta ilang, chumi zawh chuan zaipawlte kan la sawm leh ang a. Hei, kum 2025 Mandartling Pastor bial KTP Conference rinlo deuhin kan tel ve thut mai a, a lawmawm ka ti a. Pastor, bialtu pastor anga KTP Conference ka hman nunun ber chu kum 2006 kha ni tawh a, a rei tawh khawp mai a, ṭhangkhat lian a ni deuh tawh awm e. Chuvang chuan KTP Conference rorel leh inthlante, report ngaihthlakte, khangte kha ka tan chuan thil ngaihnawm tak mai a ni thar leh a. Amaherawhchu KTP Conference erawh hi chu kum tinin speaker-in hmun hrang hrangah kan kal ṭhin a, Aizawlah te, Khawthingtlangah te, rawngbawlna neiin kan chhuak ve ṭhin a, a nuam ka ti ṭhin em em mai a. Tun ṭumah hian speaker mai ni lovin a neitu tak tak angin kan tel ve leh hi vannei ka inti a, lawmawm ka ti a, Pathian malsawmna ka dawng nasa hlein ka hria a ni. Tin, khawmpui thupui, kan conference thupui sawi tur khan helaiah kan awm zawk dawn tih, bialtu pastor anga kan awm dawn tih kan hriat khan, hei bial KTP hruaituten speaker tur a nia min rawn ti hlawl mai a, mi kha deng deuh zawk mai a, ka huphurh khawp mai a. Sawi ang khan KTP Conference kan tel em em na turah pawh kan ngaihtuah loh kha, a speaker dinhmunah te kan han ding dawn a nia ka tia ka huphurh khawp mai a, lawmawm ka tih rualin bialtu pastor lo ruat tawp a niin ka hria a, hmain chuan ka chungah lo tla ta a, lawmthu kan sawi a, tih rual chuan huphurh awm hle mai a. Nimin lamah te inthlante, rorelte, report te kan ngaithla a, tawite han sawi kan duh chu kan bial kan tam lem lo va, amaherawhchu kan rawngbawlna chanchinte ngaihnawm hle mai a, activities hrang hrang te kha ngaihnawm ka ti khawp mai a, kohhran tana sum branch hrang hrangin kan han theh lut te kha ropui a, khang te kha chhunzawm zel ila a ṭhain ka hria a. Tin, ṭanlakna tur te pawh a awm a, kha kan report ah khan innei kha panga chiah kan awm a, kum khat chhungin kha kha erawh chu ṭanlak theuh ngaiin ka hria. Ṭan la theuh ila, chhan chu Mizote hi kan pung lo em em mai a, Christian te kan pung lo a, chutih laiin Hindu te, Muslim te, sakhaw dang te leh state dang population hi an pung nasa a, Mizo Christian te, Zofate kan pung lo em a, chuvangin ṭanlak a ngai a ni kan tia, Synod pawh hian hma kan la a, pianpun dan kawng hi dap a ngai a ni kan tia, han dap vak ngaina la chu vang ang reng si a, a tih dan ber chu inneih uar kha ni mai. Chuvangin heng KTP conference te hi nupui pasal inzawnna hunah te hmang zel ila, a ni lo zawnga hman tur kha ni chuang lo va, kan duh zawng tak kan rawngbawlpui awm mi te hi ngaihtuah zel ila, Thembasuk pawh kum thar lamah Synod hran in awm a nih pawhin, Madanrting lamte, Umpling lamte nen pawh a inzawn tawn zel theih tho a ni. Kha kha sim lo ila ṭhain kan ring a, ṭan kan lakna tur a ni awm e. Nizanah kan leader kalchhuak in thu a sawi a, sawi tlang vek mai se ṭhain ka hria, nizan thusawi kha ropui ka ti a, ngaihnawm ka ti a, sawi thiam a, ṭawngkam a thiam lo zia kha vawi hnih vawi thum kha a sawi a, Mahse, ṭawngkam thiam zia chu a lan em emna chu a insitna thu kha, a pheikhawk hrui phelh tlâk pawh ka ni lo an ti a, a ṭawngkam thiam lutuk kha ngei awm zawkin ka hria. Chuvang chuanin a ṭawngkam ka thiam lo tih kha chu sawi tawh miah lo sela, a ṭhain ka hria a, a sawi ṭha a, tin, ka lawm tak tak a, a chhan chu hei bial, pastor bial kan vawn lai pawhin speaker te kan sawm châng a um a, kan sawm loh châng te a um a, kan pastor kan hman châng te, tin bial hruaitute'n kan insawi chhawk châng te a um a. Tah chuan bial hruaitute'n an sawi ṭum hian speaker kan sawm ai mah mah hian a châng chuan a ropui zawkin ka hria a, chhan chu huphur takin inbuatsaihna nen, ṭawngṭaina tak tak nen thu an sawi ṭhin a. Hman kum a Kawrthah bial a kan awm lai phei chuan kâr khat chhung chu tlai tin chaw ka nghei a ni, thusawi tur ka huphur lutuk a ti a. Chutiang khawp a inbuatsaihna sa chu ni vang a ni ang, thusawi kha nung em em mai a, kan ngai ropui a, kan hlawkpui a ni. Chuvang chuanin ṭhalai hruaitute'n, bial OB te in heng kan conference thupuite pawh hi kan sawite pawh a ṭha a, chungah chuan inbuatsaihna tak zet in an sawi hi Pathianin mal a sawm ṭhin tih kha lang reng mai a. Nizan ah pawh thusawi ngai ropui tak kan ngaithla a, a lawmawm hle a ni. Le kan thupui kha I Pathian tawk turin inpeih rawh ti a ni a, châng innghahna te hi kan chhiar ang a, pahnih khat kan chhiar bel ang a, tichuan ṭawngṭaina ka hman zawh ah bial zaipawl kan sawm dawn nia. Amosa bung 4 châng 12 hi kan thupui chu a ni a, amaherawhchu tawite tein bung 3 châng 1 leh châng 2 hi kan chhiar tel duh a, tin bung 4 châng 11 aṭanga 13 hi chhiar bawk ila. Amosa bung 3 châng 1 leh châng 2. Aw Israel fate u, Aigupta ram aṭanga ka hruai chhuah chhungkuate u, Lalpa'n hetia a sawisêlna cheu thu hi ngaithla ro u. Nangni chau hi khawvêla chhungkua zawng zawng ah ka hriat in ni a, chuvangin in khawlona zawng zawng ah te chuan ka hrem ang che u, tiin. Chuan bung 4 châng 11 aṭangin, Sodom leh Gomorra khua chu Pathian in a tihchim lai angin, in zing ah mi ṭhenkhat ka tichim a, thingkâng ul lak lâk chhuah ang in ni a, chuti pawhin ka hnen ah in lo kîr lo, Lalpa thusuak chuan a ti. Chuvangin, aw Israel, i chung ah hetiang hian ka ti ang, i chung ah hei hi ka ti dawn avângin, aw Israel, i Pathian tawk turin inpeih rawh. A thu thianghlim kan chhiar Lalpa'n kan za tan malsawm rawh se. Amen. Pathian ma kun in i ṭawngṭai ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaitu, ei kum in ah Mother Knitting Pastor Bial te'n conference danglam tak mai kan hmang a, ṭhenkhat tan chuan kan conference hnuhnung ber pawh a ni awm e. Hilai hmun a kan ti ho, bial ang a kan ti ho hunte, Lalpa, hun khawharthlâk takte pawh ni chen a um e. Nimahsela, cha chuti chung chuan i rawngbawl zel turin hun thar, hun ṭha, hun lawmawm min siamsak zel a. Lalpa, hmasawn zel tur leh chak zawkte, hlim zawkte, nuam ti zawkte rawng kan bawl theina turin kawng min buaisaisak zel dawn tih kan hria a. Chuvangin lawmthu kan hril a che. Lalpa, tun hun ah hian thupui poimaw tak mai, i chhiahhlawh kaltlang ah kan hnen a i puan chhuah, i Pathian tawk turin inpeih rawh tih chu sawi turin kan inbuatsai a. Lalpa, ka inbuatsaihnate tling lo em em tih hria e. Nangma zawkin i mite hnen ah hian thuchah rawn puang chhuak la, kei chu i tawtawrawt mai ni a, i chanchinṭha puang thei turin min ṭanpui ang che. Kan Lalpa Isua Khrista hming in kan dil e. Amen. Le bial zaipawl Pathian fak hla turin lo sawm ang u. Bial zaipawl chung ah lawmthu kan soi a, kan thupui tur châng innghâkna ngaihnawm tak in, thiam tak in an hun sa a, kha kha kan thupui kan ngaithla ṭan der in ka hria a, a lamam hle a ni. Kan inkhawm thawhlawm an lâkkhawm kha chêng 7335 a ni e. Hei, vawiin ah inkhawm kan ṭha a, lawmum hle mai a, sawi ang khan ṭhalaite chauh lo pawh, nu leh pate leh naupangte pawh inkhawmte chawhnu lam, zan lam thlengin min ṭawiawm turin kan han sawm cheu a. Inkhawmpui hi inṭawiawm liam liam hi a nuam a, kan zavai tan Pathian thuchahte, fak hlate, inpawlhote hlawk a ni tih kha kan sawi leh duh bawk a ni. Hei, tunlai khawvela thil thleng rapthlak deuh mai, mak, khawvelin mak a ti em em, a ni thei dawn em ni tia kan thlir thup mai leh vawiin thleng tukin thleng a kan ngaihchan chu California ram Los Angeles leh chhehvela kangmei chhuak reh theilo, vawiin thleng a mit theilo hi a ni. Tukin te pawh khan chanchin kan ngaihven a, an la ṭhelh mit theilo tih kha a la ni reng a, a rapthlak hle mai tiro. America khu khawvela ram hausa ber tia kan sawi ṭhin a ni a. Chu bakah chuan California khu America rama state hausa ber, state 50 zinga hausa ber an ni a. Kum 6 chhung kan chhungkuain kan zu khawsa ve nghe nghe, keini pawh an hausak zia zu temtu leh chhawrtu pawh kan ni a. Anni chuan America hi kan chawm a ni, an ti a ni. Chuti khawp chuan an ram hausa a, an state khu hausa a. Tin, California rau rau ah pawh Los Angeles, tuna kangmei chhuahna ram an tih khung lai, Ventura te, Palisades County an tih khung lai vel khu an hausa em em a, nuam a, an ram a nuam a. Film star hote, celebrities hote awmkhawmna a ni a. Khulai khuan vawi hnih ngawt keini chhungkua pawh kan zu kal tawh a, an film channa hmunpuite kan tlawh a, a nuam em em mai a. Han chen ve pawh chak awm a ni. Chuvang chuanin celebrities ropui tak tak khan cheng a ni. Chu chu January ni 7 aṭang khan chung lai bawr vel chu a kang ta chiam mai a. Vawiin thleng hian chu kang chun a ṭhelh mit thei lo va. Tunah hian in an chhiar hnuhnung berah khan in 12,300 a kang ral tawh a. Mihring pawh 27 an thi a. A ram area kan chin tawh pawh hi nimin piah lawka update ah chuanin acre 40,000 an ti a. Acre chu acre 2, acre 3 vel hi ṭin khat a ni awm e. Chutiang a ram zau leh khawpuite chu kang tawh a. Maktaduai a nuai chuang fe hi hmun him lam panin tunah hian a inthiar chhuak tawh a. Anmahni in, an in luah tur awm tawh lote, an khua kir thei tawh rih lote tam tak an awm a, tunah hian an khawngaihthlak hle a ni. Film star ropui tak tak Mandy Moore te, Paris Hilton tihte, Mel Gibson te, a ṭhalai ho chuan in hriat ka ring a, film chan thiam tak tak khang hote kha an in an chan a, a kang ral vek mai a ni. Chuan kan sawi duhna chhan chu khulai khu mi hausate, mi larte, mi thiamte, film chang mite khatiang mi tam tak fuankhawmna kha a ni a. Harsatna chhiatna rapthlak tak mai an tawh lai a, an chanchin hetiang a han sawi hi engemaw kawn zawng ngaihtuah chuan, a ni lo zawng a sawi hi a ṭha lovin ka hria a. Amaherawhchu kan hriat reng tur chu California khu liberal state a ni a. Liberal tih awmzia chu pawm zau kan tih a ni a, an nun khu liberal em em a. Keini pawh ka sawi ang khan kum 6 kan zawm chhung khan an inchei dante, an hun hman dante, enin chhung fate han sei len nan pawh kan duh em em loh state te an ni a. Tin, helai Hollywood awmna hmun, California, Los Angeles leh chhehvel phei chu sawi ang khan celebrities ho punkhawmna a ni a. Eng ang takin nge Pathian an ngaihsak a, an ngaihsak lo tih chu kan zu hria si se lo nain, Pathian a lal em em lohna state leh area an ni. Chung Pathian inpeih, Pathian tawk tura inpeih lote te pawh an ti ta ila tam tak chu an ni. Khawvel nuamna ti, khawvel chen duh, Khawvel nuam chêna, celebrities ropui tak takte khawsakna hmun, tual lenna hmun kha January ni 7 aṭang khan kâng hem hem mai, vawiin thleng mai hian mi tam tak an nunna an chân a, mi tam tak an tlânchhiat in leh lo an chân a. Chung chu kan sawi duh, chhuah duhna chhan chu vawiinah hian Pathian tawk tur hian kan inpeih a va ngai em tih kha a ni. Kan hausak avang te, kan hmelṭhat avang te, sum leh pai kan neih vang te, in leh lo ṭha kan neih vang te hian Pathian duhzawng kan awm loh chuan kan him chuang lo tih hi a chiang em em mai a. Chu chu helaia California-a kângmei rapthlak tak thleng hian a tilang hle a ni. Tin, khulai California state hrim hrim khu ruahtui tlemna a ni a. Heng Shillong vela kar khat ruahtui kan dawn ang hi kum tluanin an dawng mang lo a ni. Chuvang chuan an ram khu ro em em mai a. Mahse, an vannei leh em em a chu Sierra Nevada an tih, California leh Nevada inkar khuan tlang sang tak tak a awm a. Tah chuan vur tla nasa em em mai a ni. Chumi vur chu tikhan ṭhal a tui a, chu chuan an ram kha tui tam tak in tur an nei phah thung a. Tichuan, chumi vang chuan ruah dawng tlem mahse, an survive, eng a ni, an nung khawchhuak thei a ni tih erawh chu kan hriat a ṭha awm e. Le, vawiinah hian kan sawi tur kha i Pathian tawk turin inpeih rawh tih a ni a. Fak hla kan ngaihthlak tak ang khan, hei Amosa chanchin leh a hun lai khawvel hi tawite'n han sawi ta ila. Amosa hi zawlnei, Israel zawlnei ropui tak, zawlneite an tihte zinga pakhat a ni a. Kan hriat angin Israel ram chu Solomona thih khan ram pahnih an ṭhen a, hmar lamah Israel kan tih, chhim lamah Juda kan tih kha an ṭhen phawk mai a. A chang chuan a inngei a, a chang chuan anni pahnih pawh an do ṭhin a ni. Tichuan hmar lamah hian lal a changin an chak a, a changin an chak lo a, chutiang vel chuan hmar lam lalram kha, an ṭhenawm lalramte khan a changin an ti duhdah a, chutiang vel chuan an awm ṭhin a, an khawngaihthlak em em mai a. Tichuan kum zabi pariatna, BC 900 leh 800 inkar a lo thleng ta, chutah chuan lal ropui tak mai pakhat a lo chhuak a, chu chu Jeroboama a ni a. Jeroboama pahnihna an ti kher a, chhan chu Jeroboama pakhat chu Solomona thlaktu, hmar lam lalram dintu kha a ni a, Jeroboama pakhatna chu. Jeroboama pahnihna hi lal ropui tak mai a ni a, a fing a, rorel a thiam a, thil ti a thiam a, chuvang chuan a lalram kha ti chak em em mai a ni. Tin, a vannei em emna chu khatih lai khan an ṭhenawm Assuria sawrkarte, Babulon sawrkarte kha, Aigupta sawrkarte kha an tla hniam thung a ni. Anmahni ram chhungah khan inbuaina neu neu khan nei a, eng nge ni, anmahni'n anmahni inseh a. Chutiang avang chuan hmelma pawh nei vak lo Jeroboama pahnihna hian a vannei em em mai a, tibuaitu pawh nei lo a. Chuvang chuanin a rawn ropui thut mai a ni. Lal ropui tak a ni a, a lalram kha ti zau a. Tichuan a lal in Samaria khawpuiah te chuan lal in ropui tak tak a sa a, mi thiam tak takte te khan a khawm a, hausa em em mai a, mi hausate pawh khan nuam an ti a, an hausakna an chen a, khawlaiah te, an khawlai kal vel te kha an kal aw aw ni awm takin, Isai phei chuan, khang lai nu hote kha inkal reng inkal aw aw a, bengbeh te, ṭhi te, zungbun te khang nen khan inkal a. Chutiang chuanin in awm vel a tin Isai phei chuan a hau a ni. Chutiang boruak chu he Jeroboama pahnihna lal lai hian an khawvel kha a ni a. Mahse, khatiang taka an hausak lai khan thil ṭha lo tak mai chu, tuna fak hla ka ngaihthlak tak ang khan, Pathian an theihnghilh ta tlat mai a ni. Pathian an theihnghilh a, an theihnghilh mai ni lovin, mi retheite kha an nek chep a, dikna lal ta lo va, mi rethei thilte'n an chhuhsak a, mi rethei ramte an chhuhsak a, an rorelna khan thlei bik an nei a, mi hausate kha nuam an chen a, lal inte, an lal inte pawh kha nipui lal inte, thlasik lal inte an nei a. Tin, Hosea te heng a kan chhiar phei chuanin sai ngho khumte an nei a ni chu. A mi hausa khan in vulhna sa awm khawp mai. Helai Amosa bung 3 chang 4 ah pawh kan chhiar kha, kan ngaithlak ang khan, nangni Samari tlang a cheng nu ho, Basan sebawng chawm thau angte u, retheite hnechhia a tlachhamte nêk a, pasalte hnen a, rawn la ula i in ang u, titute u, he thu hi hre ro u. Aw, zute khan in sa ni. An khawvel khan chen ve nasa. An nupuite khan an pasalte kha zute kha rawn la ro u ho u. I chen ang un tia Basan sebawngte kha, Basan sebawng chawm thau ang mai hausa. Sawi sual deuh nawk nawk dawn ni awm e. Zaipawl khan hrechiang se in lo chhinchhiah deuh dawn nia. Khatiang khan in an khawlo em em mai a, Pathian ngaihsak lo khawvel an chen a ni. Chutah chuan Lalpa jawlnei Amosa Tekoa khaw te takte ṭang in a lo chhuak a. Amosa phei chu jawlneite pawh kha an awm tam a ni, jawlnei. Heti hun lai hian jawlnei sikul te pawh a ni, jawlnei kha heti a zir a zir thei te pawh a nia. Tunlai Pathian thu zirna ang deuh te pawh a ni mai thei. Amosa kha lo chhuak a, jawlnei puite phei chuan an haw em em a ni Amosa kha. Mahse, huai takin a rawn ding chhuak a, khang mi hausate, lalte, mi liante kha, in ti dik hauh lo mai. Aw Israel, nangni Pathianin a thlan cheu ni si a, engatinge hetiang a in awm, hetiang a in awm chuan Pathianin a hrem dawn cheu ni. Aw Israel, i Pathian tawk turin inpeih rawh, tiin an sualna khan jawlnei Amosa chuan a rawn dem ta, huaisen takin Gilgal ah te kal rawh u, Bethel ah te kal rawh u a, khang Gilgal te, Bethel te, khang kha an inthawina hmun a nia. Pathian tak Jehova be lovin Gilgal ah tlâng ah te an chho ṭhin a, Bethel ah te an chho a, tah chuanin inthawina te an siam chawp a, Pathian ni lovin Pathian lem te an bia a. Chung chu jawlnei hian a haw em em mai a, Gilgal ah te kal ru, Bethel te va bawhchhe rawh u. A thin a rim a ni jawlnei hi. Chutiang chu ni vangin chutiang a in awm chuan nangni khawvel a chhungkua ka hriat in ni, nimahsela in khawlohna zawng zawng hin ka hrem ang che u. Chuvang chuan, aw Israel, i Pathian tawk turin inpeih rawh, in sualna hin Pathian tawk turin inpeih rawh u, a ti a. Huaisen takin jawlnei hian thuchah sim turin a sawm a ni. An chanchin kan chhiar zel chuan heng Israel fate hi an sim duh lo. Jawlnei Amosa thu an awi duh lo va. Chuvang chuan BC 722na chuan Assuria lal chak tak mai kha lo kal ta. Pathianin Jeroboama Israel ropui taka chawikan lai khan Pathian an hriat lo vang leh Pathian dan an bawhchhiat avangin a ṭhenawm ram chak lo kha Pathian an chawikang ve thung ta a ni chu. Pathian hi chu lal teh mai nia, thu nei teh mai nia, a duh chu chawikang mai ni. A duh chuan BJP sorkar pawh lal tir reng mai ang. Maw, Christian te kan inhmuchhuah theihna tur te pawh a ni mai thei. Chutiang chuan Assuria sorkar kha rawn tichak thut mai ti chuanin an rawn bei ta tak tak mai Israel fate kha. Bible hian sawi uar deuh hlek a, sawi dan phei chuan Israel mite zawng zawng kha sal ah hruai vek a ti. Rapthlak a sin, sal ah hruai vek a ni. An nulate, an tlangvalte, an hausate, miliante, an hausana zawng zawng nen khan Assuria sal ah hruaiin. Chu chu ni vawiin, BC 1948, han ti daih teh ang, Israel independence kha maw. 1948 a thlen hma chuan kha Hmar lam lalram kha ding chhuak tawh lo reng reng. Pathian thinurna an chung a thleng a, Pathianin a hrem, Pathian tawk tura inpeih lo chu Pathianin a hrem a ni tih hi a chiang hle a ni. Le, vawiin ah hian Israel ram dinhmun kan han sawi rual khan keimahni ram dinhmun te pawh kan sawi chho dawn a. A ni leh keini hi Pathian tawk turin kan inpeih em tih kha. Khawvel in thlir ta ila, kan khawvel hi, kan Shillong te, Madan Riting Pastor Bial hi, keini ho hi Pathian tawk turin kan inpeih ve em tih kha vawiin ah hian kan ngaihtuah dawn a. Chumi kan ngaihtuah hma chuan khawvel dinhmun hi tawite in han sawi kan duh a. Kan khawvel hian Pathian, kan khawvel hi Pathian tawk turin a inpeih chiah in kan hria em? Mahni chanchin han sawi zeuh zeuh pawhin, chapona thu emaw emaw a ngai lo vilang, kan thil tawnte han sawi zawk zawk kan duh a. Khulai kan awm lai chuan San Francisco ah kan awm a, San Francisco hi khawpui lian tak a ni a, a lehlam ah, kan awmna aṭang tak chuan San Francisco chu khawchhuak khawpui tak kha chu ni dai ah a sir a ni a. Kan awmna aṭanga San Francisco inkar ah hianin, khawvela lei ropui ber an sawi kan hre ṭhin in ka ring a, Golden Gate Bridge a awm a ni. Golden Gate Bridge chu USA in a ropui an inti em em na, an hmingthanna a ni a, an chhuang em em mai ni. Tlawhtu pawh in tam em em mai ni, tin a sâng tel a sîng tel hian chu Golden Gate Bridge tlawh chuan an lo kal ṭhin a. Tihian San Francisco chu tihian bay a nia, tihian tuipui hi ringrek hi a awm a. Khami a ringrek lehlam ah kan awm a, lehlam ah khan San Francisco khawpui kha awm a. Ka inkar ah khan Pacific tuipui so bulh bulh mai hi a awm a ni. Chumi chung ah chuan bridge, chumi lei chu, Golden Gate Bridge chu a awm a. Ropui em em mai ni. Zofate, Mizo lo mi rawn tlawhtu piang hi keini pawn kan lenpui ṭhin, kan kalpui ṭhin a, an hmu châk ṭhin a, thlalak pawh kan ngah khawp mai a. Nakin ah ka in ah rawn leng ula, ka thusawi a tak leh tak lo in en dawn ni. Kan thlalak te pawh kan tar ni na chuan. Thla te kan la nasa ṭhin a, mawi em em mai ni. Chu bridge chu America ropui a ni tihna a ni. America hi ropui a ni. America hi khawvel ah ram ropui a ni tih an intarlanna ropui tak a ni vangin an chhuang a ni. America ti khan click ula, Google ah khan America entirna pahnih chu Golden Gate Bridge leh Statue of Liberty an ti, New York a khumi insâng tak bridge, statue khu ni a. Mahse chu bridge chu a danglam em emna chu a min a ran, khualzin a ran an tlawh chauh pawh kha ni lo a, USA ram chhung leh ram pawn ṭangte pawhin a ni ang, thalaite, nula tlangval, nu leh pate, naupangte thleng pawhin a ni ang, nun beidawngte, khawvel ah hian Pathian zawng lo a, khawvel a nawmchenna ngaitua a, khawvel a an dam chhung hun ropui tak, hlim tak a hman tum mahse beidawng site khan um ṭhin a ni. Chu'ng ho chuan Golden Gate Bridge chu an hun pan khawm ṭhin a, intihlumna'n man an tum ṭhin a. Tam tak chu chu bridge ram chun an zuang thla ṭhin a, Pacific tuipui hnuai so bul bul mai din tak ah khan an thi a. Chu chu khawvel a intihlumna hmun hmingthang tak, suicide, mahni intihlumna hmun hmingthang berte zing a mi a ni tlat mai a ni. Pathian in peilote nun tawpna a ni chu, tiro, ropui, khawvel in a ropuina ngaih kha, Pathian zawng lotute, Pathian tawk tura in peilote nun tawpna a lo ni tai mai, mak hle mai tiro. Vawiin kan khawvel ah hian Pathian lo kal ta se, khawvel khawi ram ah te hian nge, khawi khawi ah te hian, keini hmun ah te pawhin Lal Isua'n lo kal leh ta se, a zawlnei Amosa in rawn au leh ta se, Pathian tawk in min hmu ngem aw ti hi ngaihtuah tham tak a ni. Nikum World Olympic kha in hriain ka ring, French in a thleng a, ṭum dang a ti ngailo angin opening ceremony kha ram, khawpawn ah, enge ni, lui kam ah te, hmun hrang hrang ah khan ti khan opening ceremony ropui takin a buatsaih a. Chuta an buatsaih khawvel Christian ten kan huat em em chu The Lord's Supper kan ti, hei Lalpa zanriah sacrament ṭheh lai ang kha, khatiang kha, khatiang film ang deuh, khatiang entirna kha changin, um ṭha duh lo ho ti mai ang, gay and lesbian te pawh nia ṭhenkhat chu khatiang mawngkawhur kan tite, khatiang kha culture chi hrang hrang entirna'n khan Lalpa zanriah sacrament lem kha an rawn chang tlat mai a ni. Vawiin ah hian chutiang khawvel, kan khawvel in en tai la, khawvel ah hian Pathian hi a lal ta lo hle mai a ti tur hian khawvel dinhmun hi thlir turin a um a ni. Christiannate, hei America te, khawvel ah hian Christianna, khawvel ram ropui tin a tlahniam em aw ti theih. Mahni ah UK ah kan zu kal a, kan fanu graduation zu hmanpui in kan zu kal a, tah chuan an sawi lar em em mai chu, Mizote'n biakin kan nei lo a, biakin hi nei ve dan kan zawng a hau tak si a. Mahse tunah hian biakin tam tak hian khar a, market ah te'n lei a, sumdawnna hmun ah te'n an lei a, to em em in an hralh mai in biakin kha. Inkhawmna tan chuan lei duh ilang chuan, lei thei ilang chuan a tlawm deuh in a lei thei maw le an ti a, inkhawmna tan a hralh kha chu an poi ti vak lo deuh zawk a. Mahse chutiang inkhawmna tan a lei tur kha an awm si lo va. A leitu tam ber chu bazar tante a ni. Biakin khan khar nasa em em mai ni. A poi hle mai tiro. Chutiang chuan khawvel ram zau zawk chu nia, a ni leh kan Mizoram te pawh, kan ram te pawh hi han ngen tai la tiro, kan thlir tai la. Kan thil tawn te hi Pathian hi kan van hre lo ta em aw ti tur thil hi tam hle mai. Hei social media vang te hian kan ram dinhmun te, hei mahni lawk ah Tuirial Airfield chanchin kha in hre vekin ka ring. Keini Thembasuk kohhran mite pawhin kan hre thovin ka ring a. Mizo ṭawng chhiar thiam lo chuan le tlem chuan a harsa deuh mai thei a. Pastor pakhat in, pastor pakhat, pastor quarter rawk a ni a, chuchuan a hnu kal zel ah chuan thutak nge dawt ti pawh hre thei tawh lo khawp khanin social media hmang khan pastor te rawngbawltute kan chuk luai luai a, a dik a dawk hre si lovin, chutiang chuan social media kan hman dan te hi a rapthlak tawh em em mai a. Hei hmeichhia ho hianin an nihna an hre chiangin ka hria. Hmeichhia hian mipa tuna indemna chu, hmeichhia chuan insawisel te, inrel te, insawisel bawrh bawrh te kan ching a, mahse tunah chuan social media chuan hmeichhia hi mipa in nasa tawh zawk an ti a. Chutiang te chu lo ni mai thei tiro, mipa te pawh hi kan nasa tawh a ni. Mi sawisel te, mi sawichhiat te kan hre lo em em a. Kan tunlai thalai khawvel te hi an thlir ta le tiro. Tunlai dan a lawm, It's my life ti culture ah hian kan inchuklut nasa em em tawh a ni. Hei Nike kan hria, Nike pheikhawk Nike pheikhawkte kan bun ṭhin mai thei e, pheikhawk ṭha company ropui tak a ni a. Nike-in an motto chu, an pheikhawk an ziah ṭhin chu, nge ni kha, Just do it ti a ni tiro, just do it ti a ni a. Chutia chu kan ṭhalai nun, kan tunlai khawvel, keini Shillong te pawh kan tho ang ka ring, Madan Riting bial ṭhalai te pawh, a ho em mai, tunlai dan alawm, tunlai khawvel alawm, just do it ti khan i duh dan dan khan nung rawh, mut hun a awm lo, thaw hun a awm lo. Zing thawte kan harsat tawh em em mai ni. Chutiang chuanin mahni duh dan dan a, tunlai dan alawm tih hi, kan tunlai khawvel hi a ni zo ta em aw a ti thei a ni. Le, chutiang khawvelah chuan kan lo awm tak avangin, Zawlnei Amosa hi lo au leh ta se, vawiinah hian i Pathian tawk turin inpei rawh, aw Israel. Nangni Madan Riting Pastor Bial ṭhalaite, kohhran hote hi in dinhmun kha in en chiang rawh u le, in Pathian tawk turin inpei rawh u le, tiin tunah hian kan hnenah thu sawi ve ngekin a rinawm a. Chuvang chuan vawiinah hian keini hi khawvel zau zawk thlir lovin keimahni hi in thlir teh ang, kan dinhmun hi in thlir teh ang. Mi chu eng ang pawhin lo awm rawh se, maw, khawvel chu khawvel a ni, khawvel zau zawk chu eng ang pawh ni rawh se. A nih leh nang leh kei hi Pathian nen kan inkârah hian Pathian tawk turin, i Pathian tawk turin inpei rawh, tiin Zawlnei lo au leh ta se, vawiinah hian, e, kei chu ka inpei lawm, ka nun dan hi Pathian tawk turin inpei ni kan ti thei ang em? Israelte kha, nangni hi ka hnam thlan in ni a sin, nangni chau khawvel ah ka hriat hnam in ni. Pathian in Lal Isua lo pianna tur a, khawvel chhandamtu lo pianna tur a buatsaih ngar ngar kha an nia, tiro. Abraham aṭang khan a ko chhuak a, an sual leh ṭhin a, ko leh ṭhin a, chang leh sala tântir ti khan a ko ṭhin a, tapa chuan Lal Isua chhandamtu in pe a. Tichuan keini Khristiante hi vawiinah hian, aw Israel a tite kan ni, tiro. Ṭhenkhat chuan vawiin thleng hian Israel ram khu Pathian hnam thlan deuh bik riau hria hin lawm a. Pu Biaksiama te ang deuh lek kha ni awm e. Upa C. Rokhuma khan a ti ṭhin a, khumi Israel ram khu Pathian a la thlang riau a hriatna. Vawiin thleng hian hei Palestina nen dona pawh hin ṭhenkhat chu in la ṭan mai thei, in ṭan viau em ka hre lo a, ṭan viau tawh tur a ni lo. Pathian hian in a la hum riau a ngai a ni, dik riau ti khun kan hria, ṭha riau ti khun kan hria. Kan hrilh ang cheu nga, mahse sawi chhuak kher lo ula mi hnenah chuan. Maw, 2000 Israel ho sual zia chu, an sual zia chu 2014 khan kei pawh ka zu zin ve tawh a, Jerusalem te, Bethlehem ah te kan riak a, Jericho ah te kan kal nasa. Israel ho an sual zia chu, tikhuan an khawpui ah tikhuan bang sâng deuh deuh hian an hung a, kha daidanna bang phen ah ti kha in chhiar tawh em? Nula, Doctor Zohmangai hi mi Shillong a um mek khu, khu mina ziak khu. An khawpui ah te khan, ti khan Palestinian ho chan lampang Jerusalem te kha an hung, an duh lai lai an hung a ti hian, Israel ho umna lai, anmahni Israel mi diktak umna lai kha an hung a ti khan Palestinian khua leh khua, Palestinian chhungkua te kha an ṭhen phawk phawk mai ti khan an hung phen. Lehlam ah chhungkaw khat, lehlam ah chhungkaw khat, an duh dan dan khan an hung a. Palestinian tan phei chuan hna pawh thaw leh theilo khawpin checkpoint te tam em em mai a. Keini kan zu kal kha chu America aṭang a kal kan nia, America khan a lo ngaisâng em em mai, chuvang chuanin harsatna kan tawk lem lo a. Hnam dang tan chuan Israel pawh hreawm em em mai ni. Tuite khun harsa em em mai a. Pathian hnam thlan, Pathian in a thlang, Pathian in a la duhsak han ti a han sawi viau tur a ni lohna lai tam tak a um a. Vawiinah hian keini zawk hi Israel fate chu kan ni. Aw Israel a tih chu vawiinah hian Israel Pathian lal fate chu, Lal Isua Khrista thlante, nun nei tura, chatuan nun nei tura a kohte, amah ringtute hi Israelte kan ni. Chuvang chuan vawiinah hian keini hi Lalpa tawk turin inpei em, Pathian tawk turin inpei em ti hi vawiinah hian min zawt mek a ni. Israel fate chu Amosa a koh lai khan an inpeih lo. An inpeih lo mai ni lovin, zawlneina a vaukhannate kha an awi duh lo va, an pawm duh lo va. Chuvang chuan Pathian an hrem tak tak mai chu Assuria sawrkar in a hrem mai kha ni lo. A hnuah Babulon sal an tâng leh, a hnuah Persia ho in an hneh leh, Greek ho in an thunun leh, Rom ho in an thunun leh, chumi hnuah Musalman ho in an awp leh, 1948 ah khan independent an nei ve chauh. Chuti chung pawh chuan vawiinah hian Israel fate'n khawngaithlak zia chu America te, Russia te, Africa te an um darh nuai mai in hnam hi. Lalpa tawk tur ah inpeilo hnam an nina kha Pathian in vawiin thleng hian an chung ah hremna thlentir em ni aw tih tur khawp in a um a ni. An sakhaw biak dante kha a sawisel kha tiro, Zawlnei Amosa khan. Vawiin ah hin keini pawh Israel thar thalaite, Israel nula tlangval han inti ta ila, Pathian a kohte kan ni tawh a ni. Lalpa hnam thlante kan ni. Chuvang chuan kan sakhaw biak dante dik em? Lalpa rawngbawl tur hian kan inpente dik em? Bawhchhe reng chung si, maw, sual rawngbawl chung si te hian Lalpa rawng kan bawl a nih chuan, vawiin ah hian Lalpan, i Pathian tawh turin inpei rawh, min ti a ni. Nakin ah chawhnu lam ah te Pathian tawh poimaw zia te kan la sawi chho dawn, engvangin nge Pathian inpei a poimaw zia te, engvang inpeih tul nge ti kan la sawi dawn chau a. Chuvangin vawiin ah hian, tuna chu ka ṭawngṭaina hi hul khawp a, ka ṭawngṭai hul khawp a, kan ceiling bak hi thleng lo vang te pawh an ti fiamthu ṭhin a. Fiamthu in tute emaw ṭawngṭai chu ṭawngṭai, in inchung bak a thleng lo vang te kan ti ṭhin a tiro, fiamthu kan ti ṭhin kha. Chutiang deuh chuan vawiin ah kan ṭawngṭaina te hi Pathian hma nungin kan Lalpan i rawngbawlna, kan rawngbawlna te min la zawt dawn a, tah chuan Pathian tawk tura inpeih in kan um em tih hi kan inzawt ve fo poimaw a ni. A le, vawiin ah hian Zawlnei Amosa angin, Zawlnei Amosa hmangin Israel fate chu Pathian tawk tura ko an ni ang khan, keini pawh Lalpan i Pathian tawk turin inpeih rawh, tiin min ko a ni. Inpeih lo kan um chuan inpeih tura kan inbuatsaih a ngai. Engvangin nge inpeih a tul? Thil tam tak a um tiro, inpeih a tulna thil a tam lutuk. Chu chu vawiin chawhnu lam ah kan la ngaithla ang a. Khawvel inpeih theilo kan sin khan ram ropui zawk, California State a mite pawh, chutiang chuan hausa zawk, hmelṭha zawk, celebrity, nimahse, Pathian an hriat loh chuan an chunga thil lo thleng thut kha a rapthlak hle mai tiro. Chutiang chuan kan chungah pawh thil lo thleng ve thei reng a nih avangin, vawiin ah hian i Pathian tawk turin inpeih rawh tih hi ngun takin keima hnena Pathian thuchah a ni tih ngaihtuah chungin kan ngaihtuah chhunzawm zel dawn nia. Lalpan a thu kan zat ah malsawm rawh se. Amen. Kan hruaitu khan hun tawp thleng min pe a, chuvang chuan hla kan thlang ang a, Christian hlabu, a conference hlabu number 6-na hi zaipawlte'n an sa tawhna a, hei hi sak ho leh kha kan châk ti va. Conference hlabu number 6-na, Aw ka dam chhung nite, hailo ten a liam zel e, pan leh vanglai hunte pawh chuaiin a her liam a, sâna leh hausana ten kum tam a daih nem le, saruak mai kir leh in an her liam ṭhin. Inpeih thuai rawh, he hla hi kan sâng a, kan sak zawh malsawmna in inkhawm kan ṭhin dawn nia. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim Pathian engkim tithei umpuina, chenchilhna leh kaihruaina zawng zawng chu vawiina Bial KTP Conference kan hmanpui kan unaute zawng zawng hnenah leh in za hnenah chatuanin lawm rawh se. Amen.